Şefeq id qerfîyav nîyonê xeyalon kohon. Kom pê bihes rî xwu çarnen. Kom vên xurf kona zerrê yî ters verd. Yo wext tengone bi, şodir rayê asmên lete lete. Evîn pîyanakerde bî sê zonî yo feqîr. Mîrçîk qutwerdêz niniştî eygonê dîya serrina. Şefeq id qerfîyav nîyonê xeyalon kohon. Kom pê bihes xwu aleqnen, kom vên kuçon Amedî û bîyevengon ra qîjen mezelon, bîye waharon. Wext çinyeb, rahar derg ib, kongêr ontîb we kalme cengayin, guên girotîb çimon. Qal ponc perê, heskerdiş yo ferqê huyayîş nikerdî, recon bîyebexton id. Astare sê qehpon, dec sê aşm bereqyenê şoyê bacar, nimitê zerrê mi d. Sê taftal yo çerçî lete bî xeyal kuhê. Hîn hendê yo çutê cizlawuton nikên heskerdiş. Sê yo yahudî rejm bî wîyayîş, yo bi yo felqê xwu vila bi. Vecinê dinyê tênayin ra. Kom bê bihes remen, kom vac mi dîyo rî xwu ken sîya. Bêkna zaf xeyal ma çinî bi, bêkna torê ma ra rişênê huyayîş û ma dê barîye. Bêk vor hîna zaf varenê Şerevdîn id, la nîyo Ahmed Arîf nîyo Yilmaz Erdoğan, honê yo tek şaîr nişken Tînanli Hîlmî ra agêr pê cemê yo tênayê demwerdişî d. Inkê o bacî, bêkna cuwa pê, bêkna bina hîn pa nigêrên xeyal ma û pa pelşiktê asmîyan ra. Sê terkê dîyeson Çolîg terkê xeyal ma. Tênayê di hesên virisnê xwu, tênayê di ti hesên virisnê xwu. Tênayê di ti vênên eyîbon xwu. Her kes binê tênayê di merg xwu ra tersen. Her kes yo letê xwu ca verden koncayê şer.